Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia dan hari jadi Kota Padang ke-3. Hormati. Kami. Yang kami hormati Bapak Menteri Sosial Republik Indonesia beserta rombongan. Salanjuiknyo, bapak-bapak, angku-angku, alim ulama cadiak pandai nan gadang basa batuah, umumnyo nan Perak. Langkok jo padang nan bacabuik serak, tagambar putiah dalam petak nan lah kasih tibo. Tolong kapado badan namo. Nan baumpamo biduak ketek samo baniaik kaduonyo. Dek niaik daripado kami.